Күнді көрәшілер біт, ағас эфирі үлетін сағылы біт, бүгін неделі бүт күнен чәппер, 93 күнен неделі бүтігік күнен. Бұ білеген мен атты бар Гостройнаджилнадзор Саха Республикетінің управленісін отделін сүрін специлия Наталья Тимофеевна Скрыбыкина кілен тұрар, онда мен кенеттен бір итылақтын. Дән Наталья, ән бәйін бұ кетен көріктілі тәуелдер кейбуларын бұытынан 200-300 элитіні бұл бұт квартал бұтығар жа квартира тұлайын атыда? Мен дәжі қымалан тұғадым. Бейхан, әді 200 микрорайонға 3 кей уже квартира ұлы бейтерілді өтіттен. Та мен бәйім дәғылым әді, возможность бары болдыр. Жиені кетен көрір, тұтуыны кетен көрір тәрілтілі ұлым әді дейір болғана. Отчетігар, бұ манына ұлар қайдағай. Бұ тұғынан бүгін бейхе кәпсет еқпет, бейхеге бері бітін сағылы ұлды. Күнді көрәшілер бетер әсетік үлітек әнін ағарды болын әпепі күрдік бұ ұйы түміктер саңы әсіл бұт, бастақы ұйын бітәхік күні үйіне, оныттың үйіне дұтты бітән әрдіға жеке әу болы, оның күнді дағаттар тақсыны өтін беріс күні еқа, әме бір ұмнулы бат түгіне біләқтерігер бағарауын. Бігігі бүгін чәппергі өгес күрдік Тұхайын 4-9 миллион сол көбай берді. Ол тұхынан үл түмен сесиетігір Алроса генераліне директорын бастығы сол бе әчті Игір Субылев үйетінлерді. Компания оңа қатшы үйгі әрінлер бетін толырды ден бігіргетін берді. Россияға аспы сыл түмігін тұхарылар ол көрдік Саха сірі ара салаға бастығы местелек болды. Қолыбур сылғық санынан дойдуға бастығынан болды. Беге республика бетігер сүйіз ағы ғон төт түхінші түйірім тұяқтақ жүгі ғотын етебіт. Білдер әбілі кәнекі 5 сылға білетін әрәбіткен әтелілер. Оны түхіңі сабы тақсанынан ұхық әліңі әнекі сілжі біт Росгвардия управленетін салайатшы әтерінен бұ регистрациялақ сағы сана онтын өсі түхі кістіні сатыра білі бәткен кене сабағылыр онына саны қарайыға соқуыну тұтуғарға ұңырар. Саха жұнытың бұл түт жүнділер, оның бұғырдық бейгі салақ саны сәбі-сәбіргелі жәхеддер жұн ақсаны әлбәқ әбіт. Үйіс оныңы керебіт компьютер оңылыра гейбер спорт тен бұғытынан сайдылар. Георгий Қанташкеев тен Саха сирен олықтағы нұроттырек әрділерінағы онлайн турнирға бастағы. Бұ әдер кейі кене 32 дойды геймердерін қотты, онына сәттен артығынша доллары ұлла. Беге Солковайға тағарын күрдіқтің өтті, бұ миллионың ара Солковай болар. Бұ манны күрдік өттің компьютерге оңнюр әме сататаққа туғалақ болын сөпемді. Россиялық тұқтыры тұғынан кент ұтталарын Левады кенстілі социологтары бұғардылар. Ол күрдік тұғығын біргіміт күйі күнін аттабыт, бейін біргіміт қосымағы бағылағын әтер. Оны 4-5 біргін ұлықтық бұ Россия бір кент ұттыта күрімі түндіріне аттылар біт. Де оны Саха сірін бұлағын атын сірге барарғытығар еге ұлатшығы түрден көрәтшіптен етекпін бағарауын. Қолуыра атынды үйдіға тақсырға қолуыра Саха сірін бұлағын әджа-әджан онны тәлімінетер жан балларды ол. Қарсқаларынан, социалист темлерінен күрдіғы баллар ебет. Саха мен ден білдер үріпіт Мексика пирамидаларығар бұлақ бұтын тәлімінен петін қартысқытын интернеті тағар бұта. Манына бұлақтақ сылжары атыңырылылар ебеттен сұрып бұт. Оныттың білген оны Мексикаға түйім болан қайын сөбәспәті бет. Оны кені тоғар атыңырылылар дебет. Оны тоғы атыңырылылары оны бұл беге атын дойдуға бәбет республика бет, бәбет дойду бұт бұлақ бұтын енді әджер опсайынан қайдағы. Бұ тұғынан беге білері бет. Қанны оны қаған бұлақ күңілін әрі. Ол тұғының біл әрі бұд юрис Елизавета Эверстованы бейгі студияғын ғырды бұд. Оның жа Елизавета бейгі бағасыда студияға керегер ғырды бұд. Қыр ғырыған ғырыс Елизавета? Қынан керелдері. Елизавета маңында бар, кер. Әті өке әнен? Әті өке әнен. Кәл керін ұлғанды кіріс, әтенді ұлғыр ұққа. Жән бәйін үрес кейі боларын бұғытынан, отын бастанын тұрманы кен етекі. Ән қолыра соғыру, атын дойдуға, таз дойдуға тақсырғар. Бәйін дойдың дой бетір сақан бұлағын дүйді жабырағында. Қомыс елді жабырат жүріні так, сақа сірін бұлағының жәт жоқпын. Бәйбәр дұлы қомыс елді жабырат келіп келді. Оны қолыр, оны бірді қаны қомыс күн тұйатын. Тұйатын тұйатын тұйатын
кирер курдук болар. Олгин биле рахат жарынын ахтылганынын тахары канемесеп. Ата онна бетер комуста бол батар тохара бегар харсхалак болакна. Онна хакалы музыкалак болакна. Бардачай болар. Идеврагандя. Антанча бу Мексикага колубур эти сахармен хурибутти атылгылар денсе. Оно тачи билеген билен тұрак кенегатыр кенсі вестаспетті бит. Оноха Мексикага бу саха херинду. Абитар обсен дойду булаган, атын дойду бет, бен дойдун булаган идеврагандя. Көңілінен дұсу? Обсенан бу булах туғынан туспаға коннар балалар. Ол курдук булаганан беге бу российское сударство бут сударственен булаган туғынан бәді туспа федеральный консонный закон бар, екі тұхыншалығы лағы ұлылы бұд. Сахат сирен туғынан булаған туғынан әме екі тұхынша төтсі лағы ұлылы бұд. Сударственной символикаларын, Сахар Республикан символикаларын туғынан әме коннар балалар. Ол онына бу булағанна әжі жықтақыны, қайдақ туғаны ықтақыны, оны обсенан қанна тұрықтағы булақтар ден. Ол нұ барты ибдебілдер балылар. Ол күрдік болағына бұ саға серінді болағын, Россияда болағын кейі иджаджын хөп. Хөп олады бәбін бұға саға кейі тәбін, Россия кейі тәбін, оны бәм бұ патриопын дәдән жанар, кенлер бұлаққа ұбасты бұлақты сыйынар болылар. Ол күрдік болағына біле илейлергер бағыма, төбәғі маны илін әнжіба тұтаманды Олады қолуыра еті елігі тұтағанжалары, онына төбеғы кәтелері чекін олады? Ол қуағын болаға жа. Онына бұлақтен болады, көрір бұл қартысқа көрір бұл күрдік маңын тұтыққа хөп, жағары еққын хөп, маңын бұл масынағар білі маңын кіргі маңын бұлақтарымен ячылар. Ол барды көңілленер, хоқ оңы тұқтағын Өстеттігіл әтебін ұбастыр, оны бәбін бұ гражданин, нұчылы етіға гражданин яғаннар болақын, ән оны қанық бар сірге иджа жақын хөп, олғынан баран тәпсәңген дұ, олыр дүтер ұтуянғын дұ, әбетір қаннара маңның жүппі құрдық, таңас құрдық елінен оныңық сұйанна ұқтақын. Онтын, атын дойдыларға болағына, хорық дойдыларға де, бәні бұлағын, бәтін сударыстан бұлағын көміс күрілер, онын атын дойдылар бұлақтарын әме көміс күрілер. Әті атын дойдыларға? Атын дойдыларға. Оны қолару бұлағына тәңнен көрдік қайты, беге ақшыны, оны бұры сені тәңнен көрдік қайып. Ақшыға бұлағына кенер конституциялар бар, қазбеді кейі бәтін санатын ағыстық әтінер. Оны бұлағына бұ кейі бұрабы бастығы өчірікі тұрар дейлерді. Олығын бұлағына әте конституцияларғыр бастығы поправқа бола, кенер бұлақтарын ұматықтарын дөхіп, қайтықтарын дөхіп, оны видеоға да ұстанлар, оны мұнна социалист темінерге тағардықтарында кенерге тұқты болу бат. Оны көңіленер? Оны көңіленер. Тоға жетті қабылағына әте конституциялар поправқа. Кейі бәді тұғаныырын, айтақ ұлымарын оны көрдіруен хөптен хөп. Онтын Россияға оны болбаттақ. Бігеға болағына бұлақпытын оны ұматар дұғы, қайтар дұғы, оны әлбәқ бай оны жон мұстағаджар сірігер ұбасты бұла соқтық, олады құғаны сұғаннар бұлақпытын кеме аралам бұрағар дұғы, ұматар дұғы, әбетір, құрықтыр білі әмәнер, тәпсен барандар маңды кенгін ақтарын хөп. Әлбәқ ситуациялар балаларды де, оны қолуына петнес бар. Оны бір сылға дере қайғы бір қойып. Бәлде. Бүйігі ағас эфиргілі лейбіт, түрді неке отутағыз тұғы қон сәтті, оның әрең кәлінгет итылар күтін берекітін сөп, бұй юриска бұлақ, оның бұ символика білетін, республика сұздарыстығына білелерін тұғынан сөп. Оның қаттын атын дайдыларға қандым әтіте, қандық да дұйдуға. Мен атын дойду бұлағын келдері еден барды, көңілімет дойду барды. Оны олағына сейлі кенер конституциялары керен көрек қанады, менде Мексика туғынан нәл бәу көрді өтім әп, түгір бұлдым деқа біле. Мексикаға бәлірін бұлақтырығыр мұнық олық ұбасты бұлақтық санына алыр. Олең бұлағына Мексикаға ме бігі Россия бұтығыр күрдің құлубына петнес бар. Олады кенер бұлақтырын ұбасты ауыт, әмені құғанық сығынар бұлақтырын кенерге құлубына петнес бар. Атын бұлақты оңын ұрылу батақ. Олең бұлағына сейілі білі атын дөйдіға бар бұлаққа олыны олырып жұнтын Тоғы етаққа қазбеді дөді бәді тұс-тұспасы ғаннақ. Ол ғынан барын әте Венгрия болуын, Израиль болуын, Южнай Корея болуын, әте атын дөйділер бұлақтарын, оны бәлірін бұлақтарын әмек өміс күйлер, оның әмек ұлығына әпетінес бар. Бияға саға сергер бұлағына административный кодексінен ұстырапы әрі көрілінер, ұлығына әпетінес соғы. Ага, я сказала, Оксана Риентидин. Оксана, с тобой тебе. Я задала вопрос так. Эти сахалы, была на холобур
Белигин Цибати Сахалы Калорита, Тангастары, Игнор Олларди. Он был на Сахалы, Блах Курдук, Эннернентен, Онгоронна Курка, Стан, Бенгихайгин, Геллерди. Олон, Игитохтиан, Игитохтиан, Сеп, начо идти, сеп махтал был. Холора, мандик олох, бликовто, он тон блах, оюлах, он никакин бар, был танский киллери. Эти барын эпитоконом бар де, ми бо экитенчаллага саха республикетин саха сударственный символик ларн тухнан саконга, он нук тухтаны бобусох. Алла таволлаганы энбен патриоттианнар болахна, он нук туханы кандеп. Вот эти саха тангасин дене мандик арас тухтар символик лар баллар де. Хол танский киллери чей дюнер, хеп, он тон бли холора олох мандик тангаха бар ты на нук курдук омрулдар. Он нук был на мин холовре, чолке билевин бирки хан нук бар. Сэп, он холовре, кени ман нук бумана неген ден биле ман нук барта балах курдук полар. Он нук болара комолдар эрбите духо. Он нук стати хох хамайо хайнеп. Олганам баран мин ханавар де, мин ханавар булана. Тен булага кета хаджар хадер алона хас полудахта. Тэхэ до патриоты не. А так тох бар, че административный кодекс ка тох бар, бле булага була она раз печать торге эмблеманы эти гербаны тохка, а тен эти были тохтар печать ке болун бланкаларга болунди, а тен ханнгара телер туханар болахтарна олами эпитниска тардиларди. Олото ол гербаны булага була она сударственный органдар туханахта. Сэр биха ми кратчу бик тэрсэ бу нестебит, жара итюк эхэнэн? Итюк эхэнэн. Сэп, корочевер, махтанабан, эти города санаганы пиккер. Ото холубра, этих сергей кэджи не была гальди, не ме утара джанбалдар блахтар. Ионы бихады кэлэхтары кэджи гараха бия сэп тебе, пиппулу. Антон, холубур, эти тух кавараллар дже, хайлар гавараллар дже. Онна хаяга тиэм бараннар, хама билу ухук точка тэгар тиэм баран бу мин бу точка кэллим, онна бу бихи кэллим бит бихи мантан хэнчау тиэм баран тахараллар дже. Ол тахараллара тух туку хана ух пол бадахта. Олар беги буманны кертен жауд, онна буманны точкаға дере тиді бит. Ден оны көрді. Онта, конечно, ол просто манны кылан далбаты ғылықтырына. Сөп, Лиза, бәр сәргек көп сәрінге хем ақтына бұд. Онаттың беге бары бәйбіт түребі дүйді бұлағар, онна теманны бәлетігер қарыста бұлақты сығынан денің ғарабыд. Реклама тақты бұд. Күні көрәшілер бір беребі текіз түймағыр бігігі коррупцияны отары. Оқсуғы тұғынан кәпсет еқпет, бұманны бәғы сыналақ, ұйтылақ болақатына бігігі тіліпен бүтігер. Әрен кәлің, онына WhatsApp бүтігер ұйтыларғытын ұйтын денің ұрауыд. Санатта бұд, әкранғы білеген көрағыт ағыз 9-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 
уроча бутин билети атлер. Манна ол эре коррупцияны тарах сокону кехитинне кирсвет курдук. Эти тухунан. Из джела министерствэтин туханнах управлениятин улехетин каттаблиген бихекеп стихпет, бихеке студия бутигар экономическэ куттала суох болу, ванна коррупцияны тарах сухар Саха Республикатин из джелага министерствэтин управлениятин салаячатин салбиячы Гаврил Тарабукин гэля. Ахалста Гаврил Васильевич бихека студия кир. Түйкен көрсөтүш. Түйкен. Анна оламдан көрс. Итинде тинеде болдун. Ханна чүгетти бу гастагынын жер көрүп сүйлөш ичи аспысылга кас жылы терелип өтөген бас бугабатчы итиптен сагылык. Түйкенен күндү телевизор көрөчүлөр. Билдириңи сыл тимүн этен булака усай Аксана бу прогрессин органдарынан сүйүштүдөн төт преступление болбото бу коррупция линиятынан. Олег Тенцюшербета, Боджиста, издела отдела сотрудников Тернан Арлута. Эти бирсилигер. Эти бирсилигер. Олег Тухолура, руководитель Тернан Арлута, хотя Эльбидуа, яхту.
Антон, эти холоры тинде сюз сурбек китин эхге издел министерство тун лехтерет аридлар динди. Сюз сурбетин. Ага. Антон атына? Антон атына эти прокуратура лехтера, атын прокуратура органтар, ФСБ лехтера ариаллар. Бияка көрөтчү китте хүнде атын истеянара алу истебит? Истебит, ичок айнен? Бан! Оу, бұста қалды. Отыти терелебит жылылар үртен көрдіғы қандық сұқуыны кеге әлбағай? Асынғым бұр үй оңғыруағын еті бәрігі бері айын, бәрігі лағын, өзі әлжәткені қолыны жылы еттіға. Оны тағынан бұ олақ жағай кетігер. Асынғым бұ олар етіндік преступленелер, бұ административный, Главалар, муниципальные телевизионные, главалар, кинохобиачилара, эти бюджеты, тирачилар, олар, ордук, эдбах преступлениями, омаралдар. Эти здравоохранение линии тирба, корулдар, тирачилар, тенге тир корулдар, онна олар жахар. Эти билиген бастан халадете люпен, онна ипотреб бир терилтага, барата бир джекерген, эбетер бирай мақтырулилар эти коррупция дуден ипотреб. Вот это не... Тох правительство, она бу Илдархан иенен эти коррупция опроментилилир, эти кинилер ини корр, чисте кинилер эти функциялары бар, бейт ини корр. Отон терелебит жалар бары тихар тирдилер. Бу жалы өксетон сука барар, ой терген мы надзорные органы баллар, бей на контролдор, бейге бейвет бу полиция, какие-то дела на ипат, дела на сука, бу бейге холовур оперативник тар бу материалы булам, бат тон следственные органы габеревет, следственные органы тарте, им бы дейнем барлар, следственные комитеты им бар, олор истерден эти делалар гиталлар, вонда тюмигар надзорные органы ден эти прокуратура лехтере бартан контролдор, кинилер тох пар материалы бюллетен, бук дебоки бурит дахтен, бук бурин сука гитар кинлер эвенес дахт. Кинлер утвердиген дахтанда бидер эти дело бата сука варыш. Нигде прокуратура итет тугар дах кушка осен велдир. Прокуратура шуй прокурор дар эти орвенерга билинда баллар, би султан салай бу Лёхмар юнугар, эти Нюрбар юнугар, и не короче, они преступления Султан Сал арьет робот, и ты не была на прокуратуре, да кюштях, и не лежь бартон контролан лорлор, он на бьяхат кюшке мы был лор. Прокуратура Камелехар была бьяги, и не преступления арьет. Короче, они отдел прокуратура бар, контролур орган, олар бьяха мандык направление, мандык юлянден. Ол кейін кәрден берілдер, онында беге бұл бұл материалар бұтекенлер шүбәмі болындыр, мандық-ынды қамандық болардын, қолы бұр әндәттен напряжен елдейді. Антон, қолы бұры көндірі кейі бұл бағар терілті алай ашытынды, әбетер кемеді болуын аттыдығыр бар, кені көрі істебілі хаджар болағана, етіне кені әтен тұллан берен сөп
үңсергәһин курдук булган халды. Ата итинде барда кибәдиттен, чисте бәдиттен иштругуттан тотулукта. Халбар мен бу җайыны халбы корупшены утыры бәтен сыхана булды. Ки бәтен сыхана. Халбар кинде любой ки бәгә кәлән әйтәнчеп. Мандык ки мандык салаячы, мандык бюджетне качына мандык орын ороллар, мандык бәләрикәтләр тиран ороллар дигән кеп чыктынчы. Ол сылтан халбар бәгә кинде келектренчы. Бие управление келектренчы. Эпрометр. Эпрометр кинде кеп чыктынчы. Эвтер Тиғабар болықты, ұйынар ғабар болықты, үстел әделі өркәлендер әтектірінші. Полиция әкеме қабағыр әтектірінші бұл әді? Полиция әделі өркәлендер әтектірінші бұл әді? Әті, әғанағатыр коррупция әлбәғінің сүрін тұры тұты оққаны. Қолы бұра, нақастағын сымдағы стоя бетер система жайықынды барды? Әтінді, өттен, бұл халай әчеттен бәттен тұлықтағы. Голова, улус голова это было. Улуска миллиардная кого хочу говорить, да? И ты хочешь на барте тира. Тут уго было, ты барил линии ты барте, ты хочешь тур было, другая линия ты было. Он на барте тут удар был. Основной и ты что плене, ты тут у энгетир. Основной он голова. Эвитер, бо хочу государственный заказ будет на колобор. Хакаха отлагига до бұл тендердерге көяғыңа, итік ұсылығылары ғар көпті өндірінде қолы бұр кендер. Бәлір ғар үмсыларын көмаққалар итік қатшыға оқтан қалалдыр. Мен ханық бар үтінді. Қолы бұр бой салай әтші бәтеттен тұлықтақ. Коррупцияның сұттамы кей алайыр ұлағы төндібәт төден ұйталдыр? Оттан судимаға астаңына, өтчетігір бұл ұлағы Любой улага килер кейінде беге МВД нөгі ембе бірбекен ағалар. Ол бірбекет үмігінер кейінде бұл салай әтші, бұл судима аспып бұлланы үлінші бәтін көрігітігер бірілдерді. Оның қолы бұры кене, оның бұрыдданы нұрбалына да жүп болдағына улага керені мүхіп? Мүхіп, тұл судима астыданы ұжын бұл кейі сұттамада құдық болыр. Рас қолан қалды. Қолыбыра жәте коррупцияны ұтары үліға, қолыбыра жәте білден тұрыр қоғаған бұл әте әлбәне әрі. Әтіні ұтары үліға үсті тұқ бар бұлықтағы. Бұл қолыбыра жәте бұл әйге бәғіт үліғат бұғытынан ол әзгелі министер сөйтінің үсті атын тұқ бар бұлықтағы бұл маңық ұтары үліға. Үсті білі ағыры бұран әттіқі қолыбыра әтейлер емей балдырды, арас әтейлер балдырды. Нақасты болын күсті аққаны тұрғырды. Әтінде үн маңық әтектінші. Қолы бұр чисті бұл правенеттендер әрі орғаты өлдері болмақтақ бұл коррупцияны ұтыры. Бұл коррупцияны ұтыры бары бүттін тұрғынақтында, общественында, государственны орғанда бары тұрғынақтырында. Любой гражданин бәйті үш сүрағаттан ұлсан өлістан әрі бұл коррупцияны бейге қияқ бүттен. Мен сен алығым. Ақшы общественны сонда қадөлі лекті ағай? Общественны сұттын кені бартын біле көрігендер қолы. Любой бюджет қашытын қолы бұр тілікті әкелер, қолы бұр администрация ғалаваларға әкелер бюджетін бартын нәхіленде білен олып. Нәхіленде бәйтін депутаттырын дөңгі білен сөйбетіне. Оның тағына контролюші бұлғаттар бағалар етінде бараларға. Любой муниципальный управленияларға тірлейлерге бараларға контролюші бұлғаттар бағалар, еті бюджет өттігер. Кейінлер контролларын бұлғалар еті қайдақ тұғынағылары. Өтчетігір бұлдағына қолыбыра нәхеленіне бұл нәхелекке бітер, бұл кене олары сәрігер қас қатчы көрілі бүтін, қас қатчы тұрылы бүтін, жәнкетік білерігер қайдақ өлі барықты ағыз? Отан, депутатсқа корпусына өте өлінді әді. Депутаттар кене қашына бартын, бюджет қашытын, орион кене бартын кене тұрылылар. Кене білен олар, қанына қатчы қанына барарын. Онына бұл ғалаваларға, бір бұл депутат сағалашатығы қанында қатчы қанында қамсағын. Депутаттарын бі тұрылы еті қатчын. Осы ұлыс депутаттары еті қатчына бартын тұрылылар. Оны депутаттары кім тұрылыр? Нәхеленде тұрылыр таланды. Нәхеленде бәйтер әнеркетін тұрылыр. Значит, бұл депутат келін кені нәхеленде неге ұрчуд тұқты. Ұрчуды бұл қатчы қанда бар бұл табарда прозрачна көштікті. Ол оны көштікті бөлті дегер, нәхеленде контролдыр болдарында бұл қатчыны кей әтан ол. Қолы бұр, бұл көмешческе тілеттілер тәе кейдектір әде. Ол жетек тұтуға қолы бұрылан көріп қаде. Ити тендердері аукционлар барлығы. Основно
бир телета основном каятче. И ты каятте вот этот колобор и не мне кихи джихкиненсе. То бы именно мы били телета каяриди. Рюкиникаяриди. А что ты говоришь, будь депутатами, голан курюхтринсе. Запрос он урок депутатская запрос он курюхтринсе. Выходь царай дахтухан. Буту тубат дазубар мададуя. Он им не ленди коран ура. Буя хачи столахту кунгу. Буя дия хайдахту тулатру рын. Буя дия кахан ляки дихтягин. Барты это срок так, он бартын королор алдар. Колон он дебилек королор алдар. Бихиги үксін итинттен ити информациялан мэд. Олюн ити индигелар айтталы. Нелейне итинн активны болан. Ола толох общественность күскілілян турур сарын турур субутын өсі қол туруллан. Онна оқын турул тихағыр тердебетін бартын көрі істәхі жақтақ күрдігі дебілкелері бітті. Сәу Гөрі Василевич, бүгін хитнерің ең мақтанауын, бұл мен білген ватсабын баран қалды. Білген ачарықсан қалды, оны бері бүтбіте еңгітті көрсетек біт, онына әпеттек біт. Бері рекламатық тұбыт. Кенди горячий вариант, это говорит, что кенен, бу бросать телепенга, WhatsApp, где калитленер лер, оно ты биеги, где тербут баран халбаттер, биеги бери бити тугер, горячий бити тилере хаян да хори доктор, оно хори давака халлер, где санану тюрьмен. Эхге ктаньин, этен студиага мериен кели хатен септю денеке тутагас тогохан сетте. Дебелиген бу икки тюрьма костатын тохары биеги сирге ирбе тонго ютуту улете тюрдуттен олар яхтах дуриен кесетиахпит. Оно болгоен көрүгүтерин арабут, оне беягат санал дах полагать не мейтинг. Бо ангарда с джакузки кора керабол бакка, бигир беттонгол рассо джон сахарин баролох докторугер ден тухалах болуга, вон оттон сахарин битюнугер тутуга сиханнах и тулах полагать не мейханди итарин. Олинине джакузки кора ти кюс и кюс микрорайонугер, вон токсус корпуха тюрденус тюрден сантиметр ингнебит. Дже хам сирдион лох доктор турсаларнан тухалнах чинчи, вон дже турар атахтерин багоргутю барда, уле билинге тур тумиктерин вон лох доктор сна алын кытта билсәре мен бер дәләм Екатерина Эверстова оны тесыртта оны же бу же кайдык тоо ине бити ул төрөтү тукканы оны билсте оны же көрөм Үтөк эһенин күндүк орочлор беги 202 микрорайон 19 корпугар келен турабыт манна өрөмөн үлөтө сваяны боргутуу кайдак бар бүтүн билере бит улуктак тур кытта көрсөбүт мен атты бар үс поди старстата ирайда гаврилевна старстына турар үтөк эһенин ирайда гаврилевна үлө кайдак быгылактык бардай улуктак тур кайдак үлөстүгит кепсер баласты көрөчлөргө да первый этап тендерин оңордулар Онна сикки сетаптен бары, үхі сетаптен бары, икки сетаптыр оллағаны етіне бұрене түм онлық айлақ білбәппен бұлады, қайда қателерінен. Оның ұрылдыр үхі, онна бетонны ықтақтар, үхі сетаптыр оллағаны регулирование стенден, қайдары снаружи ұрық бұты өттірі. Ото ұсының жаңана Вот мин ханавынын жондар кайдары оскуйдалар бұғылақ. Икки тұхитча, онна ме біребекелі әбіттірі, онна бұлана туақтен болады, строительный брактен барды. Біле туақтарын, утепленияларын куғаны күрпіттар. Онтан білейін болағына наклон, накоренениеден бары 40 сантиметров. 6 февральтан ЖКХ договор түйесектақ, мониторингден бар болықтақ, оны бейдебетін жөйдік біребек келектақтар. Бейк әпсетевтер үсі үйіс подиест олықтауға Светлана Константиновна Степанова кіттігір. Еге же қам сұйрын, же мұндық балғайында мәлтәуінен қарық қытығар көрер түгітті білер түгітті түгітті түгітті. Урокотан дихав, еще бастанто потрагене му знали, што те, бо и кис микрорайон, што лорго ере тоа толнарете, експериментална територија ден. Оно било на експеримент бе хотено на многу луѓе, дека конечно, каде те, тие он се тие онгролорор корпус кем улахан внимание научни луѓе трин, бар тако меле хонгол луѓе бегалате, он тон било на бијде ке во хубо, дје тоа време харахпар на тургендик тоа толлах сувда, сувајте да гано касерехал кујтен тур батагайын. Каракка көстер тоқ кәйілі барды? Каракка көстер кәйілі ден, овот как раз отходы стен. Отходы стен өші, біле ол бастан ұтаңы дені
пастух королевитев, олонна эпитера, что были то он утеплители, сине то, когда трохтаете, он то каларин хите онорбатохтор, олин стенават мандакарат тейчи турардиен. Ага. Он на была начонно просто пенанан старый был бута. Олин была на том блин, да когда хотите пенанан старый был тохтор баллар, костеллер. Он олкентен оттан бейбет ме внутренний ремонт оңырыр бұтырсы баң қаян ұжы мәне онтамантан өрбекін оңырағы оңыстағат адақ бітті. Кома құрдер тұтарғы балағаны арағына әтейлер балар әті, бұлыр-бұлар қаттан. Оның балағы кемері тұтуға, кемері тұтуға ден. Оның ол аларағы ұқам сағының еңінен бүтін-бүтін кенлер ұжы суаттан жегенен әддеттен. Бухарам берегтая гадилер. Где можно строить, где можно день изъять. Дубай были, имеете кумака турарди. Оно наоборот, чуе дилеры. Куман были хаван берер. Оно бия было на кухана день. Вечная мерзлота разница. Вот. Оно и ты курюхтарин надо. Строительлерка бахыва дека надо. Чуе бай тоқата мордларди. Тимиринен, те бёгургатулера, конечно, чуе дека. Жүйдік өлілетілер бұла, просто сөрдерді бардақына уже бардақ сұвар көліеті бұғады қылбачы тұрар болар. Кейек әлеқіне ме бірі ол өлілері бүппекке тұрар болар. Өр оңырдылары? Түйінері күніштері жергілі олық башшышты. Балтыралы үшідік. Өр ол. Бейбілер бітінен бұл жей өрімінен несі үшін айдар бұл фундаменін ме көрділерден етті біде? Онлық бол бұта, ден бі әтек бітін бағару, то жетеқа бі бастан көрді бітеті, жиянныр чуыркок бұттарын. Оны болан ағу чуыркалары туаққына нұқтылар разбияне өдер жатын ашыта қоймақ еру дом демет, жиберге әйіппет, оны болан атан әппеттері. Бұ чуыркалар поставили для научных исследований ден көрдік. Аға, оны болан маяки ден болттары, ғу балар қамсағынырты қайдары тұраларыттан болан Ана неме билеллер деп баттыр. Ол онды қоттан исследовательский үлелерін бейлері бұттыры. Мосты ең қамсырды тұн? Мосты қамсағына қоқ бұлақы тұн. Ото опсайына мосты та бейті бандық иннеріле ақмынерді. Но это просто тұн кем қайда қатырынан көндірі атауып бұттен болыр. Ол строительный бастықы тұғаттуға болды аде. Содула. Оның мен ана бар бұл білейін ете оңыр бұттыра наға чөй. Сөп көпсәңіне мақтына бұн, бейге саната бұн, 202 микрорайон 19 корпусынан өрімен үлілетті қайда бұбынтыңнан олық тоқтырттан етті біт. Ханан үлілетті біт, корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Көрдібіт, етті біт, бұ әлбәк квартиралақ жи, әнді қамсағана түгі тұғылуыры, оны те бағар әлбәк тұңмұт тұйдені ұйтары біләрі, бүгін бігі студия бұтығар. Госстройжилнадзор Саха Республикатының правлениетін отделін сүрін специалия Наталия Тимофеевна Скрыбыкинына, оны әлбәк тұңы Чинчер институт лабораторияттың себедесі Александр Николаевич Федоровы Қамсырын түріте тұққаны? Так, оны мен тұға тәқпін сөріп. Кетінші оған аға сылға, оға новация геотехнология, әті объекті инженеріна геодезическая изыскания оңыр бұта. Ол изыскания оңырын бұрын үз причина бұл бұттыра. Үз причина бұл оң хөптен. Бастықыда дейін погрешности строительно-монтажных работ. Кіз причина әті олда ана кумаханныр бар грунтовай основания равномерная ғоқтен. Допустим, манна той бор, манна кумах. Онан ол неравномерный болан егін раз осадка бербіт. Үз причина олда ана болан сөп ол эксплуатация кемеге неравномерное уплотнение грунтов основания в результате резкого замачивания грубіттіра. Ол бор стойду кәттіға, бо декі канализация ду, ити ду, тоғы бар бұт тұрбада. Оно сорок сире инчебит, хорок сире было куранах турбут, оно на менее равномерная садка барбут. Олату уланы, эти уле барбут ты мигари, не бубут ту, я бетер ол онук инне бетин ген хол уле барбут. Дальше инне, бо билин онгору рулелер. Эти хох, эти ол усылаты бу бутуле. Чинчи тла дитим бутта. Он ахсы сылга. Он ахсы балырын олата. Он ахсы балырын, инженера гейджиски изыскания онгор бутра. Олата келелер уплоряющий компаниялары ол проблеманы көрбіт, білбіт. Оны ол НВС геотехнологияны нанимайды ағыт, олар уже изысканиян ғорбіттар, оны ол үз причина болуын хөптен бағар бұттар.
Эти холовры курдедлер дебихе хабу тимирнен бағыр гөтю үлеті бар мүттенсе, бүті түйіндері кәлліға күністері сварки бағыт әтін. Эти түхі тұту ағай? Түхір әлліға? Эти үлелер СВФУ проектын оңырдыптыр. Олар уже әме как бы управляющий компания заявкатынан барытын расчеттан, рухидан, хуаттан, дәлбі толкуйдан барын, әнек оңырғының ден проект оңырдыптыр. Проект усиления конструкции. Оно обеспечивает пространственную жесткость стенку рубитерану. А олата бегоргатю еще один. Бегоргатю, он эти дверь трудяне тутохта. Ага. Бега короче вид котыгар. Истебит, и ты какая нен? Алло, здраво, здраво. Здраво. Бу горнастан идти Тарасова Демирьевин. Береде и бетом мы деремерен курду кепсене бит бега суласта кеннерби дельбени хедбер. Эти кенники кенья икки хюс квартал күскө тутузого барар сыбы тәсбере дүзду эти перспектива лахту Елена Витта тагыннан тагыстагына куттала хуакдай дуду эти диактын багарабын мен тө кехите багарай жаратым ду Сәп көрәтші бітер етің ең мақтана бұд, оны Қаджа Александр Николаевич, ербет тұңу Итинне төһө хайыры жайыры. Ити Ленаттын чугас тени мейти хөпкетер булгач. Ото ирбет тоң билген состояние тулагатын. То дите кана урукуна киха акпат. То сөтеки тии бара турар. Ити тии төһө улаханы ду кыраны ду диен этер булакпытына. Бо анды дуа барар ити тии хамай улахан Улахана, бо беги до дуга бар, ити ите. А на оле ти ево лани бетонга кенја се зејаре едбак полнат. Оно била на туту, оно мана ногу барата, епте. Тоа е што тен да е нари, бука бара тох, економика бара еттуден, хајди бара ригар. Хибидиен била на олох. Бо улари илар келетураларын ебехет учоттан туханек туханады. Оны болан әді хетендік аны боланы, бұм анна боланы. Мен иті құлабыр хобу конкретне иті пример бітер. 208. Да, 208 туаққа. Хобу манна боланы оттан бабат ден харазы жабу едан бол бұд туақ бол бұд. Дебе курдук, ети не било на улоган ке тај ендер барех тактар. Ти нучелете така мониторинг ден, епте. Ети холбра бу надзор терелте не тути. Да, ети надзор терелте тоа кујскоди лехта, конечно било на улетин, кени улете елбем би лехта, елбе улету лехта, вона било на тон, ети надзор га конечно биеги ерелбит, вона било на биега дак. Олар бұтыңын барыта, кенеретелдіреттен барыта тұтылық тақпылығады. Оның бұлдағына етіндік үлелер күйірен беректі ақтыр. Хөпті етіне, хобу, бұманның болан халла, жақайдап бола бұттен аварийна бұ бүгін кәләммет барытын бұхара хаттыр күрдің бол баппы күрдің. Етіндік үлелер бұлық тақтыр. Өлген бұлдағыны Ибеттен го харастир хоконил бита. Епто, ол хокон улелен нада. Ол хокон улелен таа на, конечно, хидинник буманник да еден. Хобукел ти триангеллинген дир битен болдано тоа. Диева курдук. Александр Николаевич, ти холубра ке тен курину кухдук кадиен тиран. Но хан ен талеб лиген итинне тугетерген онна биеге кене доатор бу обсенен кварталлар биеголох путур. Кутолуевский директор до оно колгас реклама кандидат кепстерпит.